Om Swastiastu. Om mano bhadra kratawo yantu wiswata. Inggih Ratu Ida Dané para pamiarsa, ring dija ugi Ratu Ida Dané magenah prasida puniki nyaksiang kawéntenan titiang Ratu Kakiang Darma kasarengin antuk Dané Gusti Mangku Saribang Sarimerta pinaka pamangku ring Pura Puseh Saribang Sarimerta Banjarangkan Klungkung. Tios ring punika pinaka pamucuk sekaa santi paiketan Arya Wang Bang Pinatih. Sané mangkin pacang katur pupuh ginada kantun puniki geguritan Arya Bang Pinatih. Durusang. Bapa Dukuh Angop Nyinggahan. Wih, Déwa Ratu Katanggama, engsek bengong Ki Dukuh ngantenang. Apiné malajah ka langit. Agni juala wiakti mlejeg nyujur ambarané. Marasa raga sampun kalah. Mangenangan Ki Dukuh Belatung rumasa anak kanapan sampun kawisésan dané. Rikala geniné murub. Kala geni ludra sira Sang Wara Dwijaja. Rikalaning punika, agni, tri agniné jumeleg mlejeg ngabar punika endihnyané. Ida Pandita mamelokan. Raris Ida Sang Wara Dwija matitisang pamargan Ida Sang Hyang Agni. Muncuk agni manuju ngaler kanginan. Raris punika sangkaning kadiatmikan Ida Sang Pandita muncuk agniné ngungsi punika genahé ring Ersania. Bapa Dukuh ngrana sika. Irika Ki Dukuh Belatung nunggalang punika bayu sabda kalawan Ida. Tur macebur maring agni. Sigra raris malabuh geni Ki Dukuh Blatung. Kasarengin antuk somah. Tansah dané dukuh makalihan punika sareng Nini Dukuh malabuh geni irika ring geniné sané sedek ngabar. Sané mangkin Bapa Dukuh. Lanturang. Sampun moksan ring swarga. Sampunang mireng juru arti. Atuh bas lantang, atuh satu bingung. Ini suba juru arti né tonton, oke, wah, mana bayu né. Mana, tuh, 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 tukang diko. Oh, senyum. Ya, raris. Ampun, bas lantang. Tiga, dua, satu, mulai. Bapa Dukuh angob nyingak. Wih, Déwa Ratu Katanggama, engsek bengong Ki Dukuh ngantenang. Apiné malajah ka langit. Agni juala wiakti mlejeg nyujur amparané. Marasa raga sampun kalah. Mangenangan Ki Dukuh Blatung rumasa anak kanapan sampun kawisésan dané. Rikala geniné murub. Kala geni luh sira Sang Wara Dwijaja. Rikalaning punika, agni, tri agniné, jumeleg mlejeg ngabar punika endihnyané. Ida Pandita mamelokan. Raris Ida Sang Wara Dwija matitisang pamargan Ida Sang Hyang Agni. Moncok agni manuju ngaler kanginan. Raris punika sangkaning kadiatmikan Ida Sang Pandita. Muncuk agniné ngungsi punika genahé ring Ersania. Bapa dukuh ngrana sika. Irika Ki Dukuh Belatung nunggalang punika bayu sabda kelawan Ida. Tur macebur maring geni. Sigra raris malabuh geni Ki Dukuh Belatung. Kasarengin antuk somah. Tansah dané dukuh makalihan punika sareng Nini Dukuh malabuh geni irika ring geniné sané sedek ngabar. Sané mangkin Bapa Dukuh. Lanturang. Sampun moksa ring swarga. Panjak sami, sami bengong mangantenang. Irika kawéntenan I Pretakjana, braya wargi makasami. Ih, Déwa Ratu engsek maplengek bengong punika ngantenang kawéntenan dané dukuh lanang, dané dukuh istri, sareng kalih malabuh geni.